Giáng sinh đội cái mũ này để cho mẹ thấy. Bà đi làm lễ cắt tỉa. Về rồi. Con làm này các bà mẹ có nghe được không? Nghe được. Bây giờ đang rào giếng nước của bà Sinh. Trâu bò xuống khuấy đục, bây giờ táp đi, táp đi xong rào vào. Có bấm khảu than, bấm khảu ngọc chưa? Đấy, cái vàng, cái đĩa vàng đấy. Em xếp lên chín cái hình nhân hoa đi. Em nộp áo chưa? Nộp áo đi. Áo cho vào thau đi. Chào pi noọng nha, lâu lắm không lên sóng đấy. Lâu lắm em không lên đâu. Sợ Covid. Ơ, Khuôn kheo lông bản in lô bản thầy và lẻ xa chân na lông ngày bản tia là bản có. Đắp ta la lẻ qua tông mẹ khả, cặp tô bỏ qua tài, đắp bàn ngã lên phải cả tàu. Đắp tè biếu mang đã sen căn, kin ngăn chón kin ngăn rào nộp nhất nộp rào, vàng đại mưu thị thần, hình ngăn nộp thế sâu. Pet a pok, chom ăn hơi khai pok chai, khai bài dô bươn hả. Ai pet pông lu mẹ dêng lòng ván chả bươn sang. Hai bà lắng nào đi Tuyên Quang được không nhỉ? Đắp lê qua tâng na pet tông na, đắp pang qua tâng na pet tông, đắp tu bỏ qua tai. Có vàng đi. Đắp lê pang, pang qua tông, đắp lê điêu vàng đại thiên trần. Chính ngăn nó chóng, chính ngăn rào, nộp nhất nộp rào. ra đi. Có ba cái mà. miên khảu hả. Mẳn đảy ching mí lễ khăn tưng, ching mí pang kin tai. Ngoang báu đảy thả păn lăng đa đô. Ngoang ơi, tô đảy thả báu tôi nhà păn lăng lăng say kẻ păn khăn pap lăng lăng ơi. Kẻo nả au khôn kẻo, khảu a khó, lêng au kí đao biên đơng đo, lêng au kí đao bua đôn đô. Lêng au dao gơ̆ phạt đơng quang đảy pay, dao bua phạt đơng quang đảy pay. Lêng au a, kê sông đạ lông đa, lêng au sông đạ lông hư đuôi. Lêng au tha bê bẻo ma ma ô khăn đung kê ru chưng đa quang. Lêng au hả bê bẻo ma mong khăn đung luông tưng thau. Tơk au kê tơk nan đong a pang, tơk au kê tơk quang đong đong cô. Tơk a ra đai đo bó co oi na, tơk a ra đai đo khoa quai lai. Ta tơk thang thếp pha lơ ang ba, ta tu rơ rơ quai rô ong say đai hâu thai. Cắp au ai a ma a sắp lưa luang, cắp tu a, cắp pă lưa ác, cắp au kê tu quai. Ma lơng ma cho pháp, ma ác ma cho cay. Ta bê bẻo ma ma o khăn đung kê tơk quang lơ luang tơk na. Khăn bia cắp ma mẹ chăn gian, khăn khăn cắp vuông nong lu nang tu kê, ai ma tu kê, bang na na nao thanh bang nao quang kê lu. Khăn khăn la ba bê khăn lăng mạc theo quan, bang khăn la kê lăng bang theo kê. Khai khai a, cháu để con được quan tâm đồng lòng là thứ khâu. Có cháu đại đó bộ khỏi mà, tức cháu đại đó, là đại. Nhà phép phản binh mà khăn binh kể lòng lòng. Chọn phép phản được. Khăn binh kể bỏ. Yang mi quan có khổ thầy kể tu a tâm. Để các thầy ông đã tu ta. Ôi ôi, bác sĩ phán tu a tu, có tu kể tu quang đường tu thẳng a, bác sĩ kể tu thầy kêu là bay a to. A tu ta tu quang a khăn a tu to là bay to. Đinh quan ơi, ban hai chục chục cái chục nặng đô đong a ta. Ban hai chục chục cái chục quang a băng a cô. A khai tóc khai nhăng đài, cũng tóc không đa nhăng tao. Khai này a bò mi quang, cũng lông này bò mi na. A na chang em nó kêu lục na hỏi hồn, cái này khai nó, thế là ọc. Nó kêu ơi, không phải con ta lăng. Không phải, nó dễ phản được ác của chúng tôi sẽ qua, bạn hãy để chúng ta khám phá. Bạn hãy chính thức đại ác của qua là tham đẹp đi, các đôi đọc ban. Tự quang mở đông chủ, bỏ gậy đi bỏ nhà, bỏ cái đỏ pha là là ai ơi. Bê păn nơ ác ơi, khả tộc khả khăn đài đúng kê pay ơi ta. Khả đúng bông là pay tạp. Dân nai đinh à quang, là vinh quang ơi. Khải đúng kê đài mi lai quang. Đúng lông lai lai na. Ơi, ơi, khai nai nưng. Ơi, tưng san tưng nhà ong, tưng keo thi lung. Tưng đất quang lớp tưng nhà lung, tưng lung tê lai. Ơi, mẹ nai, tưng lung ý phải neng. Chảu ơi, mẹ hảư mì lục eng siu a khao, mẹ hảư mì lục eng siu han. Kiêu khao đong tổ bò đại đô, kiêu khao đong pan nả đa cai. Ai pet khao khun bang băn ao. Băn nả pet khao kỉ khun ngao, băn nả la ai. Ô, khai khai a pet nả nai khun bang, kỉ pet khoang nai a khun bơ̆n. Khai khai ê khao a pet nả khao a khun. Khao a pet khoang khao khao gai. Siên ti nả hư pet nả la a khoang đong đai. Siên ti ba hư pet khoang la khai khoang đong ăn. Ôi, a lơ lơ kơ, a khao nang du đung kẻ mong a bang. Lơ khao a, khao khoang du đung luang la bang choi. Nà si tê ơi, khao khai mò tự nang lơ khao phung mong a pet khoang ma khao mong. Yau nà phung keo lơ băn khao kha nà a. Yau nà phung ngăn băn khao kha a lăm. Băn đảy pet nà lơ lăm tắc ngai. Tắc qua lăm tắc khăm mơi bộp. Tắc a pet nà lơ a bang. Tắc đảy kỉ pet khoang a bui lăm. Băn đảy kỉ pet nà nà thăm khăm. Tắc đảy kỉ pet khoang khăm pet. Ơi ơ. Tắc sa sa khăn cả đồng khai lên ơ khăn đồng kê. Tao ao kỉ có măng ya khăn kheng. Ơi a ma ao a tao a đảy măng kê lung. Tao ao đảy chau khao măn na pê lai. Ma tăng ông tăng phúc ao kỉ pet năn hụ đảy. Phúc ao kỉ pet khoang hư măn nơi. Tha kỉ pet ao tha ma tŭk ăn lung lung kê lăm lăm. A kỉ pet ao tha ma kỉ pet khoang hư dăp kăn lung kăn lăm hư ngại ngại ơi. Lung lung kê bơ ô đang. Tăng tăng đô đinh lông na bơ ô. Ai a binh quan ai khăn linh bọc ai chín keng. Khang pang a lung keng a đảy peng hô mắc lơ. Đợt nặng qua, ra mà linh tốc độ dài sau. Tài a nặng qua, ra mà linh năm tàu dài hạn. Hạn sẽ trở thăm a tất ngàn lông bốc kê a năm năm. A tê tê thăm a tê tê qua lơ bậc thân lông thân lông ai ai ai. Lung lung kê a nạ sang. Khang pang lung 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 a nạ dong. Ni quan cấp kho thấy kê a phụ tông. Yang ni các thầy ông a phụ ta. Tam tị thiệu tam a túc năm lông lông kê a chính trang. Lông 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 chính lý. Lông lông kê bò bàn lông lông nà dòng có có bàn có có lông bài bàn bìa. Bàn ao bìa các a ba mẹ a chẳng ra mà. Bàn ao con chắc lúa nà sư thế. Này a đắp lê a tị na. Đắp đắp pang a theo lai. Đắp ai na đảy chiết chân chư đúng kê a đúng luông. Đắp ai na chiết chân chư đúng luông đúng quang. Đắp lăng ma a theo quang. Con ngoan cách lăng loan a theo chư. Ơ, kơ ơ, pha đao pha mít pha bính ma lung đúng kê a hư lo a. Pha nao kơ kê pha lơ quan lung đông luông a hư ru. Lơ a pha đảy chiết chân chư đúng kê a sắc tu. Lơ pha nao đảy chiết chân chư đúng luông sắc hiê. Pha nao lông tay bên sông. Pha nao kí tơ quang lông tay bên thủy. Lông ma tay bên thủy đóng binh tay bên sông a đóng ma. Đóng ma dù bên sông đóng binh. A bên a thủy đóng ma chợ quan đóng lan chợ thầy đóng ma đi chị ơi. Ơi ơi, đảy đa lẻ tơ quang đa đa pang tước na an. Tóc số a bạn khoan na. Cái đông ván vía ơi. Ván a vía các ba mẹ a trần gian. Ván khoan các luôn hàng tu thế. Bé ơi, bó đảy siêu kiêng dư đúng kẻ đúng luông. Khoan ơi, bó đảy siêu kiêng dư tưng luông mừng quang. Bó đảy siêu kiêng dư đúng kẻ tức quang. Mẹ ơi, bó đảy siêu kiêng dư đúng luông tức pháo ơi. Ca ma hồ na cậu khoan ơi. Khoan phít binh ma tư thế hộ khăn. Bao chín mẹ ma tư thế hộ khăn, khoan về hộ xác ơi. Là bé ơi đôi khoan. Tang rep minh ma chan ô, minh khoan a đảy ma ching văn au minh ma đo. Tang ung tang mơ đô tư thế hộ khăn. Là bé ơi đôi khoan này ba. Nó gọi cho ai? Và lấy đi, chia nhau mỗi người mấy hạt nhé. Gọi cho mẹ nó. Bà lấy. Bà nào cũng được. Cho bà một cháu. lê pinh ống chăn minh khuôn mà chính bản minh mà đó. Bó ai nao siêu cương dô đúng kẻ đúng vương, bó ai nao siêu cương dô tông lộc mưng quang. Này, lấy cho cái con dâu này, bà nội ơi. Lấy một gói về, con dâu, con gái, con thằng cún. Nam mô chặt khăn 20 phi phi đứng sổ hào quang, 20 phi đứng sổ hào quang. Sam phi phi liền khô pa a. Ôi ơ, về mẹ về lục về làm, mọi mình mà chăn mọi khuôn đây mà chính mọi mình mới mưa đò. Ta mình cho vào túi mình đi. Mình lấy về nhà mình. Cái của mình mình cho vào túi mình. Viễn nó về nhà mình đi. Đấy. Con cái của mình á. Mất tiền vạn mới lấy được. Không có tuột đi đâu. Nom thấy là tốt lắm à. Ai a, đài đài lè sa, tiếp theo tham mô tược nan lông bên thủy pê sa, tham mô tược quang lông bên sông pay tăm. Tam ao ai a, kê tược nan hư khao sao ao kê tược quang hư seng, áp nạ bao khiu sa lô áp quang nạ khiu hàn. Tắm đi. Nặn khiu a, nặn khiu ai a, hùm bò tàn. Khiu a, hùm a, cũng bò chăn, ô, sao ao a, tược nặn hư khao sao ao kê tược quang hư seng sao nặn. Tông đa khao sao tăng đa seng sao thí phiệu tham mô tược nặn khặt bên sông sao thí phiệu tham mô tược quang khăn a bên thủy. Rồi ao thải teng hơ ao lợt ơi. Lấy tiếp lên đặt bàn đi em ơi. Có để không? Sa thí phiệu tham mô tược nặn khăn bên sông, a thí phiệu tham mô tược quang khăn bên thủy ơi, rồi ao thải teng hơ ao lợt, ao lợt. Nặn quang dao mơ lênh bác đao dai a sao, thảy nặn quang dao mơ la lênh nặn tảo dai hàn. Kê ngau ơi, sa thí phiệu ma mau, nặn khao bám kin a ngai, nai a thí phiệu. Hai bát. Một bát ở bên Thủ Lợn nhá, một bát ở bên Ba Con Gà ấy. Làm ba lưng à, đúng không? Một lưng, đặt một con chài đi. Xong rồi rót rượu luôn đi. Kinh ma ma o năng kara băm kinh ma ai ma mong ơi ma mong. Kinh ma ma o năng kara băm kinh ma ai ma mong năng khao nai bang ma kinh lâu ơi. Kin a la tăp au teng kin keng kin a lăt kin au a lăt au wa a tơk a quang au mau au mai kin thảy nặn quang au lai au tai. Kin ma la thong tham a phăn kay ko khăn a leng ai kin au thong tham po kay theng khăn a ác kin ai a khau nô dai kin sai nô on kin thết lau đông chung lau đào kin páo lau a nai. Kin a la lẻ hô mô tai cang hang mô tai lin. Kin a la lẻ cai mơ côn cục mây mai côn sai tổn. Kin mau kin a mai kin a lai kin tai kin lẻ cai quan kin pang nai mơ khăn a tang nhăng cai tổn. Ô kin au mai dâng lủng đo mai lo lủng đu lễ mặt mi sai a lễ chay cùng a mi đu. Kin a la im tong nơ kin a la tong ta ơ kin a sốc mạc rượu kin siêu năm ta kin a veng sự khay a. Chị ơi, chị đi rót rượu đi chị ơi. Kin a la nhất tuần sai, kin a nhị tuần sai, kin a tam tuần sai. Ơi, lau bọc mì, lau tóc lông màu, lau khâu nhăng, lau màu lông ten. Kin nả lả 7 tản sai ken nhế tản sai ken 8 tản sai, ken au ứn tỏng tưa, mà mau ken a lả lở tỏng tơ. Ken a lả lở sam teng ken peng sam lê ken khảu lô đao sai nô on phít lảu lông chông lảu đao ken páo lảu an, đa lảu an. Ken a lả lê công sao ken sang công hà, ken mau ken mai ken a lả ken tao ken công sao ken mau ken mai. A lả lả lê tơ quảng lả lả pang tơ khảu, ken a ken tơ pang tơ nê ken kê lòng a dem, ta đọc au nhem tem a ken kê, ơi. Lại làm mâm bông khẩu than bán khẩu ngọc để hóa đi thưởng. Công thưởng. Mà mà ơi, mà ơi, đại đắt tê tơ quảng đắt pang tơ khảu, tơ kê mà lòng đen, cái đồng ao kê nhà nó sen công thưởng. Hóa đi. Hóa. Sang này, chín cái hình nhân hóa xuống cái thau đi. Mà bao a la kin lê nhăng a chắp ba la bàn khảu than, kin ba la chắp au bàn khảu ngọc, bàn đại mơ thể khăn, kin hình nhân a thế a so ai nhắc mơ thể nào nhất ra nào. Bang đại mơ thế thân hình nhân thế so, nhất mơ bang nhị ra nhập ra ra nhị ra lộn. Ra lẹ ra so, phải thân ra đang phải. Ta mơ tơ tăng khăn bên ta, ta mơ tơ tăng khăn bên ta. Ta mơ tơ tăng đồng bò nặng tăng sinh tơ sao. Có đa đa chi tước nạc nữ khao, khao chi tước quảng hư a sinh, có nạc chiu sao, phát quang na hư quảng chiu hàn. Có đa kê tước nạc đa khao, khao kê tước quảng đa sinh. Ta mau tước nặn khăn bên song, đê piu ta mau tước quảng bên song. Ai ao, linh ao khảu kin ma tô bên song, linh ma tăm chả, linh ao khảu tô bên song, linh ma tăm co. Ta ba la la rip chao chả quang, ba la ao a trong kha la lăm lăm chả kha nạ lăm do tăm mau tham rip chao chả quang, lăm ao a rip chao do nan. Tăm chả quang ao bang, tăm ao quế đầu nặng hư đi tăm quay. Nè, chị ơi, hoa vàng đi. Lại một đĩa vàng. Kiêm au ꞌmá ꞌlế mẳn khăn sai ꞌlế chaư khăn đu. Kiêm au ꞌmá ꞌcọ ꞌlế đa sang. Kiêm au ꞌmá ꞌcọ pang đa doi. Đa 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 ꞌlế dao pay bản khảu than, đặt pang dao pay bản khảu ngọk, pang đai ꞌmự thế thân, hên ngăn đa thế sôi. Nhặt đa nọp nhị dao, nhặt đa dao nhị nọp, pang đai ꞌmự thế thân, chín mình nhân a thế mang ơi. Nả nả lẻ, tớt quang đa đa pang tớt thảo, cọp sơ biết căng hương tỏ đạo. Lấy bảy cây hương về khao binh đi. Nả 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 lẻ, cọp sơ biết căng hương tỏ đạo. Lẻ đặt biết căng tớt căng quang đặt pang tớt thảo. Cọp sơ biết căng hương tỏ đạo. Cai đăng biết căng đạo cao hương căng hương a khao mà ơi. Khao ꞌmá kể lơ ác xe pang, khao ꞌmá kể lơ sam xe lê ơi. Khao ꞌmá lơ ai a tham đế pang lơ ác lung kể tơ. nhang ai khảu lổ khảu au quan tí chụp khảu sai, lêng au khảu a bươn gai au luận quan khảu bêng, lêng au kí khảu kin khảu ngăn a luận ba khảu ma. Khảu ma ma lau ching đa la lêng lổ khảu bêng ching lau ching đai ác đai. Khảu mưn chạp bêng bốc nhà quan, khảu thân các bêng luận nhà tướng. Chào các tình yêu nha. Lâu lắm rồi không lên sóng.